Inah tuna i hunpi pai ma deuh inah, tuninah eite lakah hong kihel thei Kawlgam paninah mataw hong zin ahi, Zomi Innkuan Tulsa, USA te i sap ahi mataw, i Oklahoma i Zomi Nam Ni a chief guest zinmangpi dia sap ahi Pu Kham Lam Tuang mataw, Bob Tuangpi hong dingto hen la, meisetna, mipi lam na ngatsak uh, khutbetna tawh muak dih ni. In tua ciangin ah, amah tawh hong tonkhawm kua teng nei tuan le, hong ding dih vo guai, hong paipih teng. Vekin a muak khawm dih ni. Amen. Lungdam hi. Den ciangin ah, hun tomno khat zong mataw, nong piak lai nadingin zong na kiging khol lecin cih, hong zasak nuam ing. Khai le guai, tuni-in ah, tuni-a hanthotna hong pia ding pen Kawlgam pan, Sengam pan hong pai hi lo in ah, Tulsa pan hi. Amen. Tulsa a ZBCM pan a minthang vengveng youth pastor hi. Halleluiah. Wow. In ah, ama a sap ma in ah, ama cih dan ah vekpi in dingto phot ni nei guai. Dingto phot dih ni. Koi Tungtung le koi Isaac Mangpi mai hong pai pak dih vo, na nih un ah. Hong pai tak pak dih vo. Ama dan in ah khat bang hi, exercise khat bawl phot dih hi hang. Khai le guai, tuni-in ah i tutna zong mataw cimpian tai tak ciangin ah hua lam nga phot dih ni. Koi, na veilam na nga vo. Nang ka mai na maw. Tua ciangin ah na mai-ate a liang un na beng khiuhkhiuh ding. Na meksak maw. Aw. Oi, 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 zong sang kha an cei, koi, tua ciang khawl phot, khawl phot, khawl phot. Ei, tun na nunglam, na nga kik ding na taklam uate, na mai-ate khatvei beng na, a liang na khiang khiuhkhiuh. Massage, massage. Spiritual massage maw. Okay, tua zong hot ciang. Okay, tua na khut nih a lam thei khempeuh lam ziahziah dih ni. Halleluiah ci ni na, ong lai ni, khat, nih, thum. Ha, ziahziah. Amen. Na tu nai lo. Tu-in ah Sia Sangpi hong kahto dih in ah lungdam in. In ah vekpi in ah shalom sagih vei ong ni maw. Khat, nih, thum. Shalom, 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 shalom. Lungdam hi. A tu kik vo le. Halleluiah. Halleluiah. A masa in ah, tu sun in ah, i lungngaih khop ding in ah kong tel Lai Siangtho hong sim masa ning. Peter nihna lian 3 a neu 18na. Peter nihna lian 3 a neu 18na. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah na khangto semsem zaw un. Topa na thakin thupha hong piaksak ta hen. Tuni in ah lamet lopi in ah mataw, khaitawng mahmah zong Pasian in hong zang ngiat in ah, a kalsuan ma nangawn in ah mataw, Pasian in ah thupha hong pia ngiat in ah, zing ciangin ah va zin khia ngiat ding a, bek tham lo in ah Kawlgam sungah Pasian zang ngiat ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih missionary dingin a kipiakkhiatna ah thungetna zong thupi in ah, neihsa sum le pai zong pek khat pek nih ci lo ding hi hang, pia ngiat ding hi hang. Bang hang hiam cih leh nang na piak loh hang ama kha yisen pen amah tung ding hi. Ahi zongin ah nang na kihelna amah met lo dinga nang met ding hi teh. Pasian nasepna a kihelte a kisik cih bang ngei lo in ah, Pasian in a piak zahzah dim kik ahih manin ah lungdamna vive ngah zo hi. Tua ahih manin ah neihsa tawh zong pia ding hi hang, thu zong ngetsak ding hi hang cih zong pulak nuam behbeh lai ing. Tua khit ciangin ah zan ni in ah, pawlpi upa pangote in ah thungetna siate ahi zongin ah, makaite a hi thei teng sam in ah tuate ah ka va pai a, innteng nu, Nu Mang in thu hong pulak tak ciangin ah bang pulak hiam cih leh, ko hih bang Pasian hoihna, Pasian thupha inn khat lei zo dingin ah kingaihsun ngei lo hi hong ci hi ve. Bek tham lo in ah Pasian in thupha pia in ah inn ngah khin, closing khin, tawh zong tawi gige ta. Tua nangawn pen hiah a tapa Khaino in ah, nu, hih inn pen Pasian in ei pia takpi mah hiam? Inn nei in kilamen zo nai keng ci in ah a nu kiangah gen hi ci. Tuni in ah tua bang lungsimte nakpi takin thupi ka sa. Ei mi tampi takin inn lei napi hangin ei a ding mah, ei tawh a kituak mah, ei hih zawhna mah sa ziau len in i lungdamte napi in ah maw taw, tua zahtan ah kilungdam zo het lo hi. Ahi zongin ah Israel-te nuntakna i et tak ciangin ah Pasian in ah kum 40 sung gamlak ah na sin in ah, ahi zongin ah a lut taktak ciangin ah Kanaan gamah guahzawhna tawh a lut taktak uh ciangin ah a mang uh bang liang hi ci hi maw taw. Pasian ompihna, Pasian tonpihnate a mang uh bang liang hi ci in ah mu hi hang. Tua bang mah in ah zan in ah Khamno kammal tungtawn in ah tuni in ah i nuntakna sungah biakinn ah i pai ziau in tu ziau maw taw, a ngeina bangin ah tu ziau in ah thu kigen teng ngai pong in ah ciah ciangin ah bang teng kigen hiam cih zong thei nawn lo maw taw. A ngeina dan khat in ah kipai ziauziau in ah, kikhawm ziauziau in ah i omnate panin ah tuni in ah takin ah khatvei Pasian tawh kizopna, Pasian in ah tuni in ah a biakinn ka tun buang in ah bang hong deihsak ai tam, bang kei a dingin ah bang kisamsa ai tam cih pen i lungsim i piak ding nakpi takin deih ing. Bang hang hiam cih leh ei mi a tamzawte in ah thugenpa bang ci hiam maw taw, a khut vik dan, a gen dan, tom maw sau maw cihte khawng peuh kikhek, ki-en pong in, ahi zongin ah bang hiam a gen bulpi, bang hiam a thugil cih kingaihsun ngei, a tamzaw in kingaihsun lo in ah tua teng tawh kikhawm zel, pai zel, ciah zel, kiom ziauziau lel hi. Tuni in ah kei hun ka zat ciangin ah sau lo maw taw, ci bel kithei hi. Ahi zongin ah a sau a tom hi lo zaw in ah maw taw, tua sungah bang a le ka nuntakpih ding, ka kalsuanpih ding, kei a dingin ah bang a le thu khat beek om ding hi cih pen i ngaihkhiat ding nakpi takin thupi sa ing. Tua hi in ah i nuntakna sungah Pasian ompihnate, Pasian thuphate, Pasian hoihnate i muh tak ciangin ah Pasian tungah lungdam ko ding hi hang cih thu masa in ah pulak nuam hi hang. Khatvei sangsia, kum 25 sung a sem sangsia khat om hi. Tua nun kum 25 sung a sangsia sepna ah khatvei a sangah promotion zakhan nading khat hong om in ah, tua tengah kisiau thei hi cih cawngia lai a muh ciangin ah aman zong siau hi. A siau ciangin ah zan mah in ah, zan kum khat a pha pan sangsiapa khat pen a za kikhan hi. Tua ciangin ah tua nu zong kum 25 bang sem buang ta ka hi teh, bang hangin ah kei kikhan lo hiam? A kei sangin ah kua om hiam ci-in ah siapipa kiangah hehsa in ah a va pai in ah a dot tak ciangin ah, nang kum 25 sung na sep hangin ah na a tui cung maw taw experience pen kum khat bek pha hi. Bangmah khantohna om lo hi. Ahi zongin ah hih tua ka khanpa na hi leh kum khat bek a sep hangin ah a tui cung maw taw tampi tak khantohna nei hi. Lametna tampi tak om ahih manin ah kikhan hi. Tua hang hi ci-in ah gen hi. Tuni in ah i Khristian nuntakna zong kum tampi tak pha thei ding hi hang. I piangthak zawh, kha sungah nungta ing, suakta ing i cih zawh kum tampi tak pha ding hi hang. Ahi zongin ah zan ma piangthakte maw taw, zan ma gumpa le honpa sangte tawh i nuntakna, i gahkhiatna, i Khristian picinna i et ciangin ah kitam lamdang lo thei hi. Tulai pen khantohna manlang mahmah in ah, technology ahi zongin ah leitung nuntak khuasak zia khangto mahmah hi. TTC a ka sankahna bang ci hiam cih leh, ka siamahte uh pen 40, 50 gual khawng hi in ah, phone hoih, smartphone bel nei sam uh maw. Ahi zonga bang cih ding cih thei lo e. Tua cianga phone hong pai cianga ging tautau in ah, a khang nading, silent a koih ding cih pen thei lo ai cia, tua a khawl ma dong ngak ngiungeu e. Khat veivei cianga nuam mawh sasa muai cianga, amau lah hih thei lo ai cianga, saunapangte kianga hih a silent in hong koihsak pak vaw ci in ah, hong khak pheisak thei zel uh hi maw taw. I gen nopna bang hiam cih leh, i nuntakna sungah kim le pam khantohna manlang lua ahih manin ah, tu laitakin ah i tawi maw taw, a i vongte nangawn in ah khat veivei ciangin ah ei hong buaisak zaw thei maw taw. En kipha lo. I gen nopna bang hiam cih leh, tua mah bangin ah kha nuntakna, kha kalsuanna zong maw taw, khat veivei ciangin ah kim le pam nuntak zia manlang luatna hangin ah ei kipha lo in ah kiom thei gige hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i kha lam nuntakna ah i picin theih nadingin ah, a kha lam nuntakna ah a sangzaw nuntakna i ngah theih nadingin ah thu nih tawh kikup ding ngaihsutna ka neihna. Khatna ah Pasian up ding muan ding. Nihna ah gah gahkhia ding cih thu nih tawh kikup dingin ka ngaihsun hi. Tua hi in ah muanna, Pasian upna muanna tawh kisai in ah Abraham nuntakna, Rom a lian 4 a neu 19 pan 20na simsuk lehang, Abraham kum 100 bang pha dek ta a, a si dek takta ahihna le a zi Sarah a cinna thute a theih hangin a upna kiam tuan lo hi. Aman Pasian thuciam muanlah ding ngaihsun lo a, a upna khahsuah het lo hi. A upna hangin a tha khauh semsem a, Pasian a pat hi. Tua hi in ah amau Abraham le Sarah nuntakna i theihsa mah bangin ah Pasian in kamciam, ahi zongin ah a kamciam pen tu le a tuang tung pah peuhmah lo maw taw. In ah ngakngak kei, Abraham bang si dek ta, kum 100 bang val kei ta. Bek tham lo in ah Sarah bang nau cing hi lai maw taw, na nei thei vet lo hi lai. Tua bang dinmun ah Pasian in ah Abraham tungah kamciam, promise pia in ah, na suan le na khak pen van a aksi zah, lei a sehnel zah pha ding hi ci in ah na kamciam hi. Tua bangin a kamciam laitakin ah amau pen a si dih kei ta, nau nei thei ding zong hi lo. Ahi zongin ah Abraham in ah a upna, Pasian a muanna pen khahsuah tuan lo in ah, muang takin ah, nau nei thei lo, a zi nau nei thei lo hi mah ta leh, nau nei ding hi hang, nau nei ding hi hang, bang hang hiam cih leh Pasian in hong kamciam ahih manin ah Pasian in hong pia ding hi cih pen tel sitset hi. Tua hi in ah, tua a muanna in ah Pasian vangliatna, Pasian hoihna kilangsak ngiat hi. Tua ciangin ah a tawpna ah a muan mah bangin ah Pasian in ah a zi Sarah tungtawnin ah nau hong pia ngiat in ah tapa Isaac hong pia hi. A piak tak ciangin ah a sauvei lo man ah ithuai mahmah belbel naupang pen Pasian in ah amah meihal bek biakpiakna piak dingin ah na ngen kik hi. Lai Siangtho sungah tamveipi et ciangin ah Pasian in ah pia in, Pasian in ah hong pia kik ding hi cih tamveipi tak mu thei hi hang. Zong lawt ngah mahmah, thei khin mahmah hi hang. Ahi zongin ah lettuih maw taw, ei nuntakna hong tung taktak ciang, i piakkhiat taktak ding ciang, piakkhiat ding pen hamsa cihtakin hamsa hi. Bang hang hiam cih leh, 10 i neih lai-in ah sehsuah thu bang hi leh, pek khat i paih ziau, i piak ziau ding pen hamsa lo hi. 100, 10 i piak ding hamsa lo hi. 1000 ciang 100 i piak ding pen ei kici pian ta maw taw. 10000 i neih ciang 1000 i piak ding pen Baih lo tektek. Teng khat a 10,000 i piak ding baih lo hi maw taw. Teng 10, million 1, million 100 piak ding baih lo tektek hi. I gen nopna ah Pasian thupha sang tektek maw taw. Pasian i biakpiakna, i sawm a khatte a pai i man tektek ding pen nakpi takin hamsa hi. Tua bangmah in ah Pasian in a teek ung guai nungah nei uh Isaac a tano pen meihal biakpiakna nong pia ding a cih ciangin ah amau adingin ah bangzah ta in ah lungkham in ah maw taw, bangzah ta in ah ngaihsut hamsa ding hiam? Ahi zongin ah Pasian in ah Abraham i upna muanna pen a sinna in ah tua bangin ah na kal hi, a tapa piak ding pen na kal hi. Ahi zongin ah bang lungkhamna, bangzah ta in buai ta se leh, hamsa sa ta se leh, Pasian muang ngiat, um ngiat ahih manin ah, bangbang ahi zongin ah, Pasian in hong ngen ahih manin ah, pia ding ci-in ah, Pasian tungah zong bangci ding hi a, Pasian mawhsak se nawn lo in ah, Pasian cih bangin ah, Pasian kamciam mah bangin ah, Pasian in ah na tu na ta van a aksi zah kong phasak ding cih mangngilh lo ahih manin ah, hih ci bangin ah ka neih sunsun ka tapa hong ngen kik le, hong ngen kik hangin ah ci-in ah, iksik het lo in ah pia kik ngam, pia kik thei hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i kha nuntakna ah i picin theih nadingin ah, a sangzaw dinmun ah i nuntak theih nadingin ah, Pasian in hong cih, Pasian kammal pen i up ding, i san theih, i muan theih ding thupi hi. Bek tham lo in ah hong thuciamte pen ngah takpi ding, hong pia takpi ding hi ci-in ah upna tawh i lak theih ding thupi a. Tua khit ciangin ah ama hong thupiakte, sep ding, bawl ding, hih ding ci-a hong thupiakte pen i man theih dingin ah nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah upna, Pasian muanna tungtawnin ah Abraham in ah ama muanna tungtawn Pasian thupha a piak takpina, Isaac tungtawnin ah Israelte pa dinmun nangawn ah om in ah, Israelte tungtawnin ah leitung mi in ah Pasian um le muan theih nadingin ah tuni in ah suan le khak Abraham tungtawnin Pasian in ah Abrahamte tungah piakna mu thei hi hang. Tua in ah a up a muan ngamna hang ahi hi cih tu zingsang pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah Daniel a lian 3 sungah i et tak ciangin ah Shadrach, Meshach le Abednego tua tangthu mu thei hi hang. Tuate in ah ni khat ni in ah bang om hiam cih leh, nisimin ah Pasian bia den uh hi. Ahi zongin ah seppih lawm le gualte in haza in ah kumpipa Nebuchadnezzar kumpipa lim bawl in ah, yohtu bawl in ah tua mai-ah kun ding, a kun lo peuhmah meikuangpi sungah kikhia ding ci. Daniel lian 3 sungah mu thei hi hang. Ahi zongin ah ni khat ni ciang amau ut lo hi. Bang hang hiam cih leh, hih leitung mi, leitung mite bawltawmnate pen a biaktak hi lo in ah, ahi zongin ah a nungta Pasian, a nungta Pasian khat bek biaktak cih tel lo mahmah uh ahih manin ah, tua ci bangin ah kumpipa thupiak, kumpipa i thupiakte nial in ah na om uh hi. Tua hangin ah amaute i khensatna, amaute i thupisak pen ahih leh a nungta Pasian bek biak ding cih ahi dungzui in ah kumpipa hehsak mahmah in ah, ahi zongin ah tua kumpipa hehna in ah amaute i pumpi, amaute i ngimna ahi zongin ah, amaute i sep le bawlna teng khempeuh siasak zaw lo, siasak bek lo zaw tham in ah, ahi zongin ah tuate in ah amaute i upna, amaute i lametna khauhsak semsem, thupisak semsem zong hi. Tua ahih manin ah ei leitung mite in ah Nebuchadnezzar kumpipa le ama i galkap, ama i uliante bek mu a, ahi zongin ah hih tangval teng thum in ahih leh a vanglian a nungta Pasian le a gei-a a galkap ma a vantung mite tampi a thahat zawkna le a manphat zawkna mu ahih manin ah kumpipa thupiakte lau lo in ah, ling lo in ah, a nuamtakin ah Pasian thu man zawk ding na teel zaw hi. Tua ahih manin ah Daniel lian 3-na 16-na khawngah i et tak ciangin ah Tua ci bangin ah kumpipa thu ngai lo in ah, thu mang lo a om tak ciangin ah, kumpipa zong heh lua mahmah ahih manin ah, a mei kuangpi sat cih taka sa pen a zah sagih a sasak zaw lai maw taw. Tua sungah khia dingin a thu pia hi. Tua bangin a paipih tak ciangin ah, amau a khia dinga a paipihte a galkapte nangawn kang zaw tham in ah, ahi zongin ah, amau tua mei kuangpi sungah pen suak taktakin ah Jesu tawh vak khawm hialhial in a omna mu thei hi hang. Tua in ah bang hong lak hiam cih leh, tuni in ah amaute in ah bang ci lai hiam cih leh, amau tangval teng thum in ah, hih mei kuangpi sungah nong khiatna hangin ah ka Pasian in, a nungta Pasian in hong hotkhiat leh honkhia ding a, hong hotkhiat kei a leh zong na milim mai-ah ka kun tuan kei ding uh a, zong ka bia tuan kei ding uh hi ci-in ah na dawng lai uh hi. Tua ahih manin ah hih bang upna hangin ah amaute suakta in ah mei kuangpi sung nangawn ah Pasian in na ompih in ah na kalsuanpihna mu thei hi hang. Ahi zongin ah hih bang pen Lai Siangtho sung a dang mun dangah kitam muh lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in a hun le a mun zui in ah ama vangliatna, ama ompihna le ama a um a muangte a kalsuanpihna a hun hun in ah Pasian in a na laih tohtohna mu thei hi hang. Hih lawmtate mah bangin ah Jericho khuapi a cip ding laitakin maw taw, otna tawh kicimsak ziahziah in ah, ahi zongin ah tua bang otna tawh galzawhna, galdona pen Lai Siangtho dangah na zang nawn lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian in a hun le a mun zui in ah ama vangliatna, ama sep theihnate pen a sep tohtohna mu thei hi hang. Korin nihna a lian 5 a neu 7na ah, muhna tawh lungmuangin om hi loin, upna hang tawh lungmuang takin a om ka hi uh hi. Tua hi in ah, hih ci bangin ah i nuntakna sungah khat veivei ciangin ah, khat veivei bek hi kei, a tangpi in ah upna sangin ah i muhna tawh i nuntak hun tam veipi tak om hi. Gamlak Vakna lian 13na i et tak ciangin ah Moses in ah thukan mi 10 Kanaan gam en dingin ah va sawl hi. Tua bangin ah sawl laitakin ah mi 10te na hi leh piang mahmah lo hi, la zo ngei lo ding hi hang. Eite pen amau a dingin ah neuci khat bek pha hi hang maw taw, kauphe bang la hi hang ci-in ah negative phuaih vive tawh maw taw, Moses kiangah taden puak uh hi. Ahi zongin ah Joshua le Caleb in ahih leh, eite lamah Pasian hong pang peuh leh pai dingin ah lak toh ziau ding hi ci-in ah a muhna tungtawn in ah hong pulak uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah ei mahmah zong tam veipi tak um ing, muang ing, upna tawh kalsuan ing ci napi hangin ah i kim le paam khuahun luanzia tawh tam veipi tak kingak theihna hih thukan 10te mah bangin ah tam veipi tak i nuntakna sungah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah amaute in ah a up a muan lah man un ah Pasian in ah kum 10, ni 40 sung paina ah kum 40 sung maw taw, gamlak ah sin ngiat in ah, amah muang zo lo teng bei ngiat in ah, a sih khit, amah muang zo lo teng a sih khit ciangin ah khangthakte le Joshua le Caleb tawh Kanaan gamah Pasian in lutpih ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah bangci bangin ah hamsatna om in ah, bangci bangin ah lungkhamna, sinkhamna, patauhna om mah ta leh, tuni in ah eite i muanpa hi leh na khempeuh a uk, a nei a lenpa hi in ah, na khempeuh tungah gualzawhna neipa hi hi. Tua ahih manin ah kim le paam ah nat le satna om mah ding hi. Sum le pai ah nasep silbawlnate ahi zongin ah, sangkahnate ah, innkuan khuasak zia, nupa kal ahi zongin ah, ta le nu le pa kikalte ahi zongin ah, buaina tampi tak om ding hi. Ahi zongin ah Pasian Gumpa Honpa in sang bek tham lo inah i muan tak ciang inah tua teng khempeuh ama control inah, ama let inah, aman hi hi ci peuh le ahih man inah tua a nei, a lei, a len Pasian i neih lam, i up lam, i muan lam i thei kha hiam, i phawk kik kha hiam cih khatvei a tak inah pulak le gen pha nuam hi hang. A nihna ah gah gahkhiatna tawh kisai inah Johan a lian 15, a neu 1na pan 2na ciang khawng khat simsuk leng. Tua ciangin Jesu in, keimah in lenggui taktak ka hi a, ka Pa pen lenggui lo neipa ahi hi. Amah in gah a nei lo hiang khempeuh satkhia a, gah a nei hiangte ahih leh a gah semsem theih nadingin a puah hi. Hih gahkhiatna tawh kisai i Lai Siangtho simna i pai ma deuh inah Johan 14na bang thu om hiam cih leh, Topa Jesu le nungzuite khan dei tungnungah nitak an maw tawh vum khawl ne khawm inah om khawm unah, tua bangin a om khawm laitak unah Topa Jesu pen a sau vei lo inah leitung mite mawhna tang inah singlamteh tungah si ding, kithat ding. Tua hun ciang inah ama nungzui, ama it mahmah nungzuite nangawn inah lungkham mang bang inah maw tawh lungkia inah thanem inah om ding cih tel lo mahmah ahih man inah Johan lian 14 a neu 27na bang ci hiam cih leh, keima neih bang lungnopna note in na neih theih nading unah leitung mite piak theih ahi lo mate lungnopna na nei un ci inah Topa Jesu inah na gen khawlkhawl hi. Bang hang hiam cih leh si ta ding, sih kam vaikhak inah na gen inah a nungzuite tawh tua ci bang inah hun na zang uh hi. Tua bang inah khan dei tungnungah hun nuam a zat khit tak uh ciang inah Gethsemane huan lam man un a pai laitak unah hih denai Lai Siangtho simna maw tawh lenggui tawh kisai a pai kawm unah lenggui khat zong mukha hi thei ding hi. Ahi zong inah bangbang ahi zong inah tua lenggui tawh kisai inah Topa Jesu inah lenggui ahihna, Pasian inah lenggui lo neipa ahihna le eite in a hiangte ahihna mu thei hi hang. Denai Lai Siangtho simna Johan a lian 15 neu 2na ah gah nei lo hiangte sattan inah cih mu thei hi hang. Tuni inah i nuntakna ah, i Khristian nuntakna zong khatvei Jesu tawh kizom geigai sam napi hangin maw tawh i gah lo hun tam veipi tak om thei hi. Ahi zong inah hih satkhia cih tak ciang inah satkhia ci inah na kilet inah, ahi zong inah tua sang inah a hoih zaw ding inah bang hiam cih leh, satkhia cih sang inah kilamto maw tawh, kidomto ci inah na kilet kha leh a hoih ding hi. Bang hang hiam cih leh hih lengguite i pianzia inah zam toto, zam toto leh gah tampi gah thei bek inah, ahi zong inah a zam nading tau a kidawhsak lo ciang inah lei lak ang zam ciang inah, lei tawh a kisok khak ciang inah bang ci hiam cih leh, kausan inah, vul inah, gah thei nawn lo inah, a khan ding bangin zong khan thei nawn lo hi. Tua ahih man inah tuni inah ei thu-um mi nu le pa, u le nau khat ciat zong hih lenggui mah bang inah maw tawh, Topa Jesu Gumpa le Honpa sang, Topa Jesu tawh kizom napi hang inah, a tung lamah tau kidawh lo inah, nisim nuntakna Lai Siangtho ahi zong thungetnate mantak i neih zawh loh tak ciang inah kinuai kiat inah, lei tawh i kisuk khak ciang inah i gah ding bang kigah thei nawn lo inah maw tawh kiom thei hi. Tua ahih man inah tuni inah i nuntakna sungah lopa tawh kidim in maw tawh, nin inah i om laitak inah i gah kik theih nading inah Pasian inah ei a tate pen gah tampipi gah ding le mawhna tawh kipel inah maw tawh, a dim len nuntakna, abundant life a neih, i neih theih nading inah Topa Jesu in a deih pen, Pasian in a lunggulhpih pen ahih mah bang inah tuni inah i nuntakna sungah hih lenggui bang inah a nuai kiat hi lo zaw inah tunglam kahto inah gah tampi a gah theih dingin ah pulak nuam hi hang. Tua khit ciangin ah piakkhiatna tawh gahna. Philippi a lian 4 a neu 17na khawng a i et tak ciangin ah Philippi thu um mite in ah Paul uh tungah itna maw taw, itna sum, itna gah, sum le pai na khak, a khakkhiatna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah piakkhiatna i cih ciangin ah gahkhiatna zong hi pah hi. Nungin ah Humsel ah ka pulak mah bangin ah ei mite in ah mihau, amah hau hi ven, amah nei hi ven, piakhia mah lo ding hi a cih pen kizamun mahmah hi. Ahi zongin ah a neiten pen, a nei taktakten pek khat nangawn a piak ding uh pen tuattuat mai uh maw taw. Pek khat nangawn pen piakkhiat ding pen hamsa sa mahmah uh hi. Ahi zongin ah tuni in ah piakkhiatna cih tak ciangin ah sunglam pan, sungtawng pan hong pai lungdamna le lungkimna le maw taw, tua thupha hangin a kipiakhia zo pan bek hi cih mu nuam hi, pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah itna pha lopi in ah kipiakhia zo het lo ding hi. Tua hi in ah piakkhiatna sawma khat ahi zongin ah, citpiatnate ahi zongin ah, tuate in ah gupkhiatna ahi zongin ah, tatkhiatna hong pia thei lo mah hi. Ahi zongin ah a piangthaksa khat, gupkhiatna kician khat in ah hihte pen lungdamna tawh i piak theih ding pen nakpi takin thupi hi. Kha lam picin theih nadingin ah, kha lam ah i tungkah theih nadingin ah piakkhiatna, upna tungtawnin ah piakkhiatna hong pai in ah, tua piakkhiatna ah Pasian bulphuh in ah Pasian deih biakpiakna hi hi. Lai Siangtho sung i et tak ciangin ah 2350, tang 2350 bang sum le pai vai a genna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah masa in ah itna ahi zongin ah Pasian itna a tam pen in kigen a, a nihna sum thu, sum a thupitna zong na kigen hi. Tua hi in ah ei mite in ah bel la in bang limsak lanlan maw taw, pia in hong dim ding hi cih khawng bang a bis bang ngaih lua e maw. A nunglam khawng a thawn ziazia e, a hiang a kipia peuhmah lo maw taw. Piakkhiatna khawng sumpi khawng i don ciang a tam kingah zel lo e. Pek khat lai khawng 20 lai khawng buai mahmah maw. 50 lai khawng pen tam buai mel nawn lo maw taw. I gen nopna bang hiam cih leh, piakkhiatna in ah a piate maw taw zongsang lel uh hi. Pia zo tektek uh maw taw. Tua ahih manin ah ei a pia nai lo photten khatvei piak ding pen hamsa kisa maw taw. Ahi zongin ah khatvei piakhia limlim phot in, a nidang ciang piak kha khel lo ding hi. Tua hi in ah tuni in ah kipiakkhiatna cih ciangin ah sum le pai ahi zongin ah i hunte, i siamnate, i neihsate piakkhiatna zong pulak nuam hi hang. Tuni in ah dena chairman pa pulak mah bangin ah biakinn hahna cihte khawng maw taw, nakpi takin thupi in ah hun tampi tak bei, tha tampi tak bei maw taw, lawp takin ah khangnote pen hah ziahziah hi. Tua bek tham lo in ah tuni in ah phatna lasaknate ahi zongin ah i Sunday school sangkahnate, a hilhsiate a kipan tuni in ah hih tengah nong paina mahmah zong maw taw, hun pia, tha pia, nakpi takin manpha hi. Bang hang hiam cih leh tampi takten paulap kinei thei in ah tu laitak hun nei keng maw taw, busy lua ing kici thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah khensat vilvel in ah biakinn ah pai in ah thungetna zong Pasian nasem hi ta cih nakpi takin pulak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh pau hun a pau a, thungaih hun a i thungaih theihna zong maw taw, Pasian hoihna, Pasian thupha hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah Pasian adinga i khenkhiat hunte, sum le pai zong neihsate a kipan tuate tungtawnin ah gah a gahkhia thei dingin ah tuni in ah a pulak nuam i hi hi. Tua ahih manin ah kha lam picin theih nading, i gah theih nadingin ah Pasian up ding, muan ding nakpi takin thupi a, tua i muanna tungtawnin ah gah a gahkhia thei ding zong nakpi takin thupi hi cih pulak nuam hi hang. A tawpna lamah cihte maitai siusiau pian maw le. A tawpna cihte. Thu khat tawh, tangthu khat tawh khum nuam hi. Ina, bang hiam cih leh thu khat om ahi ve. Sunday school siamah nu khat in ah, class sungah, mata Sunday school khan sungah a sang naupangte lai hilh in ah, bang ci hiam cih leh, hih na hoih sepna tungtawn in ah vantung gam kitun loh, kitun theih lohna thu gen in ah a sang naupangte hilhcianna nei hi. Tua hi in ah, a man khit ciangin ah a sang naupangte kiang thu dong in ah, tu-in ah ken ka inn le lo ahi zongin ah, ka neihsa khempeuh ahi zongin ah, ka mawtawte zuak in ah, biakinn ah pia hi leng vantung gam ka tung diam ci in ah, a sang naupangte kiang dong hi. Sang naupangte in tung lo ding, tung lo ding ci in ah dawng uh hi. A nihna, biakinn hahna ahi zongin ah, biakinn a dingin ah kipiakhia in ah, biakinn nasep semte sem in ah, na hoih tampi sem in ah hi leng vantung gam ka tung ding hiam ci in ah, tua sang naupangte in tung lo ding hi, tung lo ding hi teh ci in ah dawng uh hi ci. A tawpna, tua leh bangci leng vantung gam tung thei ding ka hi hiam? Bang sem leng vantung gam tung thei ding ka hiam? Ci in ah a sang naupangte kiang a dot tak ciangin ah a sang naupangte zong ngaihsun in ah, amau zong buai kei e. Ahi zongin ah khat pang ding to velval in ah, bang ci hiam cih leh, si lecin vantung gam tung thei ding hi teh ci in ah dawng hi ci. Tua hi in ah i nuntakna sungah i sih ciangin ah kitung thei pan mah ding hi. Ahi zongin ah hih leitungah i nuntak lai in ah singkung bang hi leh i zung ahi mah tawh, Pasian upna muanna, Jesu Khazih Gumpa Honpa san ding nakpi takin thupi a, tua bangmah in ah i gahkhiatna ahi mah tawh, sep le bawlnate, i gahkhiatna ahi, i gahte mite a nek theih nadingin ah, mite a dingin ah thupha i hih theih nadingin ah piakkhiatnate a kipan Pasian deih bangin nungta hi lehang, mite in hong ne thei in ah, mite a dingin ah thupha kisuak thei ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Lai Siangtho sungah mah bangin ah hehpihna thu le i Topa le Honpa Jesu Khrist theihna thu ah khangto semsem un a cih bangmah in ah, tuni in ah i nuntakna sungah i khantoh theihna dingin ah nisimin ah Pasian kammal Lai Siangtho, Pasian hopihna i ngah theih nadingin ah simin ah amah tawh kihoho in, amah tawh kizomzom lehang mah tawh, lawmta bangin kihoho lehang, Pasian in amah i sepzia ding, i kalsuanzia ding thu hong hilh, hong kalsuanpih toto ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i Khristian nuntakna ah i picin theih nading, i gahsuah theih nadingin ah amah upna muanna tawh kalsuan in ah gah hoih tampi, gah limci tampi a gah theih dingin ah i genna tungtawn in ah Pasian in a za ngai mimal kim Topa thakin thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam ei. Na sia hi, a cih mah bangin ah sau het lo hi. Mah tawh, in tua khit tak ciang zong i hum sial a kikup ding zong thu tam lo lo, chat nih bek ahih tak ciang mah tawh, in a hum sial makaite a ding zong, a kuakua ding zong tu tung bel kikup dan nop mahmah ding hi cih lamen mahmah ngei. Na sia hi. Khai le guai, nung nipi February 20 ni Zo Minam Ni a kihel zo kua teng i om a le, a pai khin, a pai kha thei teng. Aw, tamzaw pai thei maw? Tua sungah music lam ahi zong lasakna San Lunte bang maw tawh, lasakna hiah, Pa Suan Note a kipan maw tawh, va kihel thei, Cia Vum Nu zong maw tawh. Tua lo, Van Nu, sorry. Van Nu. Amah pen hong van a hong vum lai ding cihna hi ve. Tua lo, la khong a sa kua teng om lai a le a kihel thei ka theih kong phawk khak lo. Kim Sangte zong maw? Hai, koi, a vekin a tua teng khempeuh pahtawi a khutbetna pia phot dih ni. Yeah. Hu, hu, hu. Na sia hi. Ina tua banah tua Zomi Nam Ni a i zin mangpi ahi maw taw. Ya Pu Bob Tuang No Tuangpi zong hong pai thei, hong kial thei, angtang mahmah hang. Hehpihna tawh ya pulpit tual hong pai inla khutbetna tawh muak dih ni guai. Ina tuni inah ZBCM Tulsa te a ding zong maw taw, Zomite a ding zong inah tomno cik genna maw taw, nang i deihna bangbang gen la. Tua ciang i hunte ban inah Sia Thang Bawi inah hong khupsak hen la, tuni i hun teng i hial bawl hi ni. Khatvei khutbetna tawh pia lai ziahziah ni na guai. Ei, lungdam ei, tuni hih lai munah hun pha hong ngah thei ka hih manin Pasian min phat masa ing. Hih lai munah ka din theihna inah hun hong pia thuneite ahi zongin ah hiah Lawm Lalpu, Sia Lalpu tungah zong lungdam ing ei. Aman hih bang hong sam ahih manin zong lungdam ing. Kei tawm hong kipulak pak ning inah, kei ka khua pen Mauvom hi inah, ka nu le ka pa pen khua om lai inah, tu inah kong paina vai pen January 29 ni inah New York na tung inah New York ah Zomi Innkuan ZIUS teng sapna tawh UN Youth Forum va kai inah, tua Youth Forum ah khangnote inah zawnna khiamin 2030 hong tung dingah leitungah zawnna khiamin, gam khat le khat in koi bangin leitungah nopsakna lawhcinna a om theih nadingin mapang khawm ding hiam cih thu kikupna forum pi hi inah, Zomite tangin tua lai-ah ka va kah khak bangin zong angtang in, tu laitakinah leitung bupah UNO khawmpi, UNO kipawlnapi ah General Secretary a sem Antonio Guterres in zong vaimuakna hong nei thei inah thu tampi hong gen thei hi. Tua le kumpi lam pan government representative om inah, CSO lai om inah, NGO lai om inah, kei kahna pen CSO lai ahi, tua khangno khawmpi ah a va kah thei hing. Tua baninah 29, 30 va kah thei inah, tua khit ciang New Jersey ah, tua cianginah Atlanta, hih Tulsa kong pai theihna pen hiah Zomi Innkuan Tulsa tenah hong kihel thei ding na hih leh Zomi Nam Ni ah nang gamah, i gamah, Kawlgamah naingan ah kihel na hih ciang tua nang i gen nop bangbang gen ing ci zin mangpi hong sapna uh hang tawh, angtang taina sanginah Zomi Nam ah zong thu na gen khin ing. Tuni inah kong gen nop inah ko, kei pen ZCD ah khangno ah na kihel inah pute nung na zui inah a beisa 20, 2016 in zong, a beisa 2015 kuma Kawlgam bup a kitelna ah a gualzo party ahi Tainta party te Sen kumpi in hong sam inah Sen gamah, Sen gam i khantohna, Sente ki-ukziate va leila dinginah, nidanginah Sen gam 1949 kum inah Communist Party in aana ngah cianginah Kawlgam hong kizoppihna uh pen kumpi le kumpi kizopna cinah, G to G cinah, government to government relationship cin tua tawh na pai unah i gam bangbang zong 2010 ciangah hong kikhel cianginah U Thein Sein makaih i gamah 2008 constitution tawh a kipai cianginah leitungah Kawlgam pen zawng lua mahmah inah kum 60 val bang galkap pen a ukcip cianginah gam zawng penpen LDC gam, least developed country cinah tua tengah a lut tangial cianginah bangbang zong i gam kikhel loh phamawh ding hi cih ngimna tawh 2008 thuhunpi tawh hong pai unah i gam nidang bang nawn lo inah tampi hong kihong ta hi. Ahi zongin tu laitakah tua Chikhan upadi pen kipuah zo nai lo inah mipi teel ahi lo, galkapte 25% inah lotdaw a tu lai inah Wanji Thana a thupi penpen ahi, Kakuei Wanji Thana, Pithei Wanji Thana, Nesai Wanji Thana cih bangte, mipi teel kumpi khut sungah om nai lo inah galkapte inah amau deih bangbang Commander in Chief of Defense Services inah amau deih bang khan lai inah i gamah tu laitakinah mualtung mi thautawite ahi zonginah, partyte ahi zonginah, NLD kumpi ahi zonginah i gam mailamah koici lam ding hi hiam? I gam hih banginah paisuak ding hi hiam cih kikupna minah tu laitak a beisa 2016 kumin zong Naypyidaw ah Kawlgam bup kilemna khawmpi ci-inah kibawl inah Zomite ZCD i minam party ahi tua tangin zong ko pute tawh na kah thei unla mailam i gam koici lam ding cihte na kikum thei ung. Tu laitakin ah nungdiakin zong mualmi thautawite Wah gam khuapi ah kikum in ah i gam koi banga lam ding hiam cihte kikupna om in ah, mailamah i gam pen hih sangin ah hong hoih to zaw semsem nadingin ah a koikoi a om u le naute in zong i gam a ding thu ngetna hong phawk lai unla, i gam ah suak taktakin ah Pasian i biak theih nang, suak taktakin ah i pianpih suahtakna ahi Pasian hong piak hamphatnate a kicingin i ngah theih nadingin ko gam sunga omte in, minam nasem, gam nasemte in ma ka na pan mah bangun no zong no huh thei bangun i gam i lei a dingin ma hong pang lai un cih hong gen nuam lai ing. Tua ciangin ah kei pen i gam a ding naingai hi ah i minamte in khanglo in ah mi bangin ah gam ah ukna aana i gam i lei i sepzawhna ding, naingai i pilna a ngah theih nading cih bangin ah i Zomi sunga om laihawm tuamtuam ah zong gamvai tawh kisai lai tampi na gelh ing in ah, Kawlpi ah tekatu ka kah lai in zong hia lawm lalpute khawng tawh Zomi Nam Ni khawng kibawl thei lo in ah, tua a bawl theih nadingin ah ko pawl sang naupangte zong na na kitom kei in ah i gam a dingin, i gam a suahtakna, sumbawlna lam ahi zongin ah, biakna lam ahi zongin minam kideidanna, mi ciatciat minam kideidannate a bei theih nadingin ci-in ah panmun na la hi ung. Tuni ute naute, hih lai munah kong pai theih manin angtang in, mailamah i gam a dingin ma pangkhawm lai ni cih hong gen ing leh, i tuntunna ah pilna sinin na sem in ah, Pasian mangngilh het lo in ah, i pau i laite mangngilh lo in ah, mi lakah i lai i paute angtang takin pau in ah, Pasian le i gam a ding ma pangkhawm lai ni cih hong gen. Lungdam, Topa'n mimal kim thupha hong pia ta hen. Dam a ngei, praise and worship team teng ka unla, lungdamna mah tawh phat ziahziah ni cih, Topa min phatkhawm ziahziah leng cih lunggulhna nei hang. Hai le tuni-in ah i zinmangpi ZIUSA pan Bob Tuangpi mate, naktakpi in ah nong kikhop theih manin ah naktakpi in ah lungdam. Tuni pen hun zong kilek kha ahih manin ah a masa lam zong kipia kha lo mate, ahi zongin ah Topa itna tawh nong na telsiam ung cih pulak nuam ing. Tua ciangin ah ko bel ZBCM bel a zet ka pasak veva mah bangun ah Pasian hehpihna tawh i ngam le minam ing in ah tha a na san sawm mahmahte hi ung cih zong Topa min tawh pulak nuam ing. Lungdam, tuni-in ah Topa'n thupha hong pia ahih manin ah a kikhawm mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen. Khai le nguai vekpi in ah dingto in ah lungdamna tawh Topa phat ziahziah ni cih, Topa min phatkhawm ziahziah in ah thungetna tawh i hunte zawhbawl in ah inn nungah len ziahziah hi hang ei. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna hong pia khin zo hi. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna hong pia khin zo hi. Zo lo ding, i lamtang bang kumpi tawh kip lo ding. Topa in eite hotkhiatna suangpi hi. Oh, tu no sisan na zawhna i ngah zo hi. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna hong pia khin zo hi. Lungdamna tawh phat ziahziah ni, Topa in gualzawhna hong pia khin zo hi. I langpang bang zo lo ding, i lang a pang kumpi gam kip lo ding. Topa in eite hotkhiatna suangpi hi. Hotu no sisan hang zawhna i ngah zo hi. Lungdamna tawh huaisia za ni, Topa in gualzawhna hong pia khin zo hi. Lungdamna tawh huaisia za ni, Topa in gualzawhna hong pia khin zo hi. Topa in gualzawhna hong pia khin zo hi. Thungen ni. Topa Pasian, kal khat tawntung nangman hong gualzawhpih in, tuni-in biakpiaknate nuam takpi-in hong gualzawhpih man na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Kal khat sung hong ci hong kem Topa, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Kal khat sungah Topa, nat le sat tampi tuak mah ta le ung, hong gualzosak, hong damsak, hong thahatsak Topa, na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Aw, tuni pan kipanin Topa, kal khat sung Topa ka nuntaknate uh nangma minthan nangin hong kem lai inla, na maipha hong tan ta in. Cidamna hong pia inla, mimal kim tungah Topa, inn kimah Topa, nangma gualzawhna suahtakna thupha mimal kim tungah Topa hong tungsak ta in. Topa Pasian, ka zak uh kammal om bangin thupha hong pia inla, nangma sungah gah pha gah in ah, nangma sungah muanna nei-in, nangma sungah upna tawh kalsuan a, mimal kim thupha ka ngahna uh nangmah kong muanna uh khangsak ta in. Amen. Tuni-in ah hong kikhawm mimal kim i nuntakna sungah i zak kammal om mah bangin i Pasian umin muangin, i Pasian ingin gah hoih gah phate gahkhia a, gah lim, gah khum, gah hoihte a gah, i gah theih nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Jesu tatkhiatna sisan manpha, Jesu hotkhiatna thupha le Kha Siangtho makaihna, cihtheihna, kimakaihna in tu le tawntungin note tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam e, kikhawm mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen.